Abantu babukele emakhaya, igama lami nguNosipho Dlamini, mntana bakwaDlamini-ke. Ngibingelela kuwo wonke amazwe, South Africa, Botswana, Swaziland, ngazo zonke iy'ndawo zokuhlukahlukana. Mina Nosipho Dlamini nize nimbona anamandla angaka, ingenxa yami, ngenxa yokushaya nasi isigubhu nasi, ngokwesintu sithi isigubhu. Isigubhu siyaye sishaye ngale ndlela emenza abe namandla ukuthi afinyelele kulokhu afuna ukukhokha. Kuyaye kube umuthi noma kuyaye kube yinto ethile.